Lahing Kapampangan, king pampang menibatan, marangal makadiyos matapang, anting kwayan king tetagan, marakal kadelanan, papunta king Katimawan, tinalakat kingunus, balen kang mikabus, Kapampangan tamongan, miyabe-yabe king parasan, Pampangatang pakamalan, kapilan man era kalakwan. Bayaning Kapampangan, ikaing kambilan, yang nukarin kaman, metong kang timpukan, ikitaning singsing, etane sana, babating ing kulturang Kapampangan, manatili kapilanman, Kapampangan tamungan, miyabe-yabe king parasan, Pampangatang pakamalan, kapilan man era kalakwan. Kaya na kang Kapampangan, iyapse mo't ikumisa, Kapampangan mo, pangkagulko. Kapampangan tamungan, miyabe-yabe king parasan, Pampangatang pakamalan, kapilan man era kalakwan. Miyabe-yabe king parasan, Pampangatang pakamalan, kapilan man era kalakwan. Miyabe-yabe king parasan, Pampangatang pakamalan, kapilan man era kalakwan. Mabuhay Pampanga! Pangantamungan, miyabe-yabe king parasan, Pampangatang pakamalan, kapilan man era kalakwan. Kenito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata, para pabalutan ng lanong talaga. Isalita tang amana, kaya katang minana. Pili ng tarana, pakiramdam king kakusapin, puri ko mong patunayan, ingkan na kong amanwan, na disipulo ko din Pampanga hanggang kamatayan, naman naleleking gaya ko, yan buong katawan, Kapampangan, salitang tugmaing katapangan, alang samot kalaraman, dakal kedi kaluburan, na basta Kapampangan, dakal keriing manyaman, na basta kayabangan, geti karakong kaptangan, saksak ikatao, isa sa merong tamon, nanuda ikat talaga pagbarong mo, kilala na mismo isa rin mo, at timbalok ang barok, kaya katagtipon na lang na makalasak, sige sabihin ang iibilis ang dayang asong marakang makatatak, punta ka Pampanga ka talaga dapat niya mukha karine, ilakong piperat sa desemo rin o niyo pare, eke elakwan itera bulan ko, Kapampangan ko pagmarabun ko. Ako naman yung umana, netong karakarapat dapat, netong mua sabi ko na talaga namang peka mabayan, easy underground rebellion sa daban na tunay Kapampangan, huwag na po yung makapagsabi na tunay akatibay, igulisak, gugulisak, talagang gulisak Kapampangan ko, idala ko na hanggang mati, manabat kaya may tanda mo, at mga ingwitista mo, edakata mo atin pag niyang makbong niya pa ing pinatubo, kabalen, kabalen, ipuso ko matugin, lumipas man yung panahon na kailang paningkakong balen, lakan doray makapagsabing edi nakatamo at ibang, buong set na luzon niya na pungeni, ing mamalibog, karin heman, hen kabalit, tanggapin bulugot tamong dalisen, ano ba talangan, baka palit respetong pamature, maragul naman mo pakinabang, pati sasanliat mong tamo, abi-abi sa usaw, kaya talaga may katapal kaya katamo. Kenito
tayong angating kekata para pabalutan ng nalo talaga. Isalita tamang amana, kaya katang minanaman. Ganito pinaka, sabi-sabi tayong angating kekata para pabalot akong nano talaga. Isalita tamang amana, kekatang minana mana. Sasabi akong keng diluban ming larangan, alang aluang buri, lumali nababalo kaya ko nga nakapampangan kudaya, palban ka rin palban, pamakyabe mi aluwa, kaya kultura ming niluban. Malalo mamalalo ming gagawan ming bakas, kasi indalan na tiranan mi, yabi ning katas neng musika paglaban mi, kayabe impuso mi, yabi ning pure ming gaway, sula pa dati ikatamu, alangan wa, imakabalo, sabi tayang ibe, ilugod ni pa magbayo kaya katamu, at tulangan dyan no ka rin miras, ingamat ko, sabi tayang itas, kapampangan ko at yabi ning pagmaragul ko, keni in lugar ko, yabi ning tibuan ko, keni ke memula, keni ke sinula, keni ke inumpisan indalan kong binukla. Bago makaralo kong susulat, mga linig kong babanat at mga linig kong susulat. Impamatasan at pinagagana kapampangan, karago sindaya natin mataan ng palaban. Kailangan ng linisan din taong magkahanalan, isasabi kong tamo mo kada ng bayabaran. Hindi ka namin pantasaya, basta banyas lalo malakot aking lugod kung arangan waliwang tao. Hindi ka lalo mo masabi na alaking balo, kaming kapampangan at kami at sagrado, sagrado.